Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma räägin lühidalt autodes Formid nimelisest tarkvarast. Tegemist on osalt tahvelarvutitele mõeldud, aga osalt ka brauseri vahendusel töötava lihtsa 3D mudelite loomise tarkvaraga. Kuid selle suur eelis lisaks sellele, et ta tasuta on, on ka see, et peale selle kontseptsiooni väljamõtlemist on mul võimalik see mudel avada näiteks mõnes Autodeski mõjukamas tarkvaras, muuhulgas Autodesk Revit nimelises tarkvaras, selleks, et loodud disaini juba jätkata. See Autodesk Formid töötab siis nii iPad kui Android seadmetel, kuid lisaks siis ka võimalik töötada brauseri vahendusel, ilma et midagi peaks lisaks installeerima. Lisainfot selle tarkvara kohta võib leida ka veebiaadressilt autodeskformid.com. Selles videos me vaatame läbi põhisammud ja me alustame tahvelarvutist, ehk siis käivitame rakenduse antud hetkel iPadi peal. Ma kasutan ekraanipildi ülekandmiseks reflektori demoversiooni, selleks et näidata siis Formiti põhifunktsionaalsust. Selle Formiti iPadile leiab siis App Storest, nagu ikka, lisa tarkvara iPadile ja olles selle installeerinud, saan ma käivitada siit ülalt paremast nurgast Formit ikoonist. Nii nagu ikka Autodeski enamus tarkvarade juures käesoleval hetkel, ma saan selles tarkvaras olla ka sisse logitud, mis siis tähendab seda, et minu loodud failid on kättesaadavad ka minu veebikontol. Ma panen tähele seda, et ülal paremas nurgas on profiili ikoon ja ma olen siis sisse loginud enda Autodeski kontole. Konto loomine on isenesest tasuta ja seal ka siis failide hoidmine teatavas mahus on tasuta. Sellel esilehel ma näen, et mul on hetkel tehtud siin üks projekt, kuid kui ma loon neid juurde, siis need ka on siit valitavad, navigeeritavad ja edaspidi siis ka täiendatavad. Hetkel ma loon aga uue mudeli või tseeni ja selleks ma vajutan siin ülal vasakus nurgas oleval pluss märgil. Seejärel kuvatakse juba tseeni aken. Ma saan kaardil valida välja asukoha, kuhu ma midagi soovin disainida. See on oluline selleks, et ma saan ühelt poolt paika panna hoone koordinaadid ja näha ka esialgsed energiakulu ruutmeetri kohta aastas. Ma hetkel suurendan siin Keila linna peale, et siit laadida aluskaart, mille peale ma soovin siis seda 3D mudelit looma hakata. Mõistagi ma võin alustada ka 3D mudeli loomist täiesti tühjale kaardile nii-öelda ilma aluspõhjata. Ma vajutan seejärel siin all Import Satellite Image, seejärel veel võimaldatakse mul ümber navigeerida veidi see ala, millele ma keskendun, ja seejärel Finish Importing. Ja nüüd on juba tseen aluspildiga. Siin ma saan ühe näpuga siis seda tseeni pöörata, kahe näpuga saan lihtsalt seda tseeni nihutada ja mina suurendan jällegi kasutades kahte näppu kortermaja piirkonnale. Siin antud juhul loomulikult need kortermajad on olemas juba, kuid analoogia lihtsalt, et kui mul on asukoht välja valitud, siis kasutan seda kui esialgse detailplaneeringuna, et sinna planeerida uus hoone. Enne veel, kui ma hakkan siia nüüd hoonet lisama, ma panen paika tseeni või mudeli nimetuse siin ülal vasakus nurgas New Sketch. Vajutan hetkel siia lahtri peale ja panen näiteks korter maja Keilas. Seejärel sisestus. Ma saan paika panna ka hoone tüübi. Sellest nüüd sõltub energiakulu, building type. Vajutan tap to set ja valin siit multifamily. Seejärel saan vajutada ka nupul area, kus ma saan paika panna siis ruutmeetri vajaduse nii-öelda, kuna tegemist on mitme korruselise hoonega. Ma panen näiteks siia 2500 ruutmeetrit on minu soov ja võibolla ja see grundiala või teisena tegelikult hoone põhja pindala võibolla panen näiteks 500 ruutmeetrit. Seejärel juba ma saan valida all oleva riba pealt erinevaid töövahendeid selleks, et 3D mudelit looma hakata. Ma kasutan kõige esimest nuppu siin, kus on kuubike pluss, vajutan siia peale ja võtan siit nelinurga. Ehk siis joonistan välja hoone põhja pindala. Selleks vajutan kõigepealt hoone ühte kujutletavasse nurgapunkti, tõmban välja ühe serva ja seejärel juba ka teise serva. See on siis nii nimetatud tahk. Mul on võimalik seda tahku valida, teen näpuga ühe vajutuse, siis see objekt on valitud. Kui ma teen ühe vajutuse ja seejärel hoian näppu siin peal, avaneb mul terve ratas erinevaid töövahendeid. Muuhulgas näiteks saan siit ka seda pöörata, võibolla korrigeerida pöörde nurka, valin vastava nupu, nool ja seejärel juba saan siis pöörata vastava telje sihis tahkude järgi. Kui ma soovin aga seda objekti lihtsalt nihutada, siis ma võin selle objekti valida ja näppu peal hoides lihtsalt nihutan teda võibolla paremasse punkti. Nüüd kui ma soovin aga sellele
objektile anda ka kõrgus, teisisõnu luua sellest 3D mahu mudel, siis ma teen selle tahu peal topeltvajutuse ja nüüd hoian sellel tahul näppu peal ja mul on veidi teissugune töövahendite valik. Ja muuhulgas ma saan seda tahkuga siis nii-öelda ruumi tõsta, valin selle ülemise nuppu ja seejärel jällegi hoian näppu selle tahu peal ja tirin selle ülesse, lasen näppu lahti ja saan vajutada nüüd omakorda ka sellel numbril, mida ma siin näen. Hetkel on see 18,6. Vajutan sellele ja panen, et tegelikult ma soovin, et see oleks 15 meetrit kõrge sisestus. Ma saan enda mudelit vahepeal pöörata, vaadata seda teise nurga alt, suurendada näiteks mingile kindlale tahule ja kui ma soovin näiteks sellele tahule nüüd peale joonistada mingit lisa objekti või siis siit hoopis midagi välja lõigata, siis selleks ma esmalt jällegi teen sellel tahul topelt vajutuse, see tahk on valitud ja valin siit alt nüüd näiteks joonelisamise töövahendi. Vajutan joonelisamise töövahendil ja nii-öelda jagan selle tahu ülevalt alla kõigepealt 8. Näiteks nii, teen seejärel vajutuse kuskil mujal ekraanil ja veel korra valin tahu, seejärel jällegi joone töövahendi ja tõmban ka teise joone. Ja oletame, et sellest tahust lähtuvalt nüüd moodustub meil ka sissepääsuala. Ehk siis on veidi sisse poole. Ma valin selle jagatud tahu jällegi topelt vajutus sellel tahul ja näppu peal hoides. Ma valin jällegi töövahendi, mis võimaldab tahku nihutada ja teen seda sisse poole. Mul on võimalik jällegi sisestada ka täpne numbriline väärtus. Seejärel vajutus kuskil mujal ja oletame, et midagi analoogset tahan ma teha ka hoone tagumisel küljel, topelt vajutus tahul, valin jällegi joone lisamise töövahendi, jagan selle näiteks esmalt 8, võtan veel korra tahuelementi ja jagan ka veel korra selle 8. Ja eesmärgiga, et näiteks see keskmine tahk, topelt vajutus, hoian näppu peal, nihutan tahku välja poole. Sisuliselt ma sellega soovin näidata, et kuna tegemist on kortermajaga, siis mingis mahus on siin toad veidi välja poole ulatuvad siis nii-öelda. Kui ma peaks soovima seda hoone tõsta langetada, siis ma valin hoone ja võin lihtsalt näpuga tirida selle alla poole. Loomulikult tegemist on hetkel väga lihtsa kujundi või mudeliga. Mul on kõik võimalused selleks, et seda mudelit veelgi täiendada, täpsustada, lisaks tahkude valimisele. Ma võin näiteks valida ka serva ja seda servo hoopis nihutada. Kui ma soovin seda muudatust tagasi võtta, ehk siis undo, siis selleks on vasakus nurgas vastav noole ikoon, vajutan siia peale, muudatus võetakse tagasi. Lisaks sellele on mul võimalik määrata ka sellele hoonele korrused, selleks, et see korruste tasapind kanduks üle ka näiteks Autodeski teistesse tarkvaradesse. Esmalt ma saan defineerida korruse tasapinnad, saan seda teha näiteks siit hammasratta pealt, alumine ikoon, vajutan siia peale ja seejärel ma näen siin valikut levels, vajutan levels peale ja kuvatakse nüüd korruste nii-öelda tabel. Ma näen, et vaikimisi on siin 5 korrust. Mul on loomulikult võimalik kõikide nende korruste tasapindasid muuta, et võib-olla näiteks level 2 ei ole mitte 3,5 meetrit, aga võib-olla hoopis 3 meetrit. Mul on võimalik korruseid ka lisada olemasolevale, ehk siis näiteks alates viiendast või alates kolmandast, mis iganes. Selleks ma kasutan siin all olevaid plussmärke, topelt plussmärgid, vajutan kõigepealt sellele. Ma näen lisavalikut ja saan seejärel valida mitu lisakorrus soovin, how many levels, panen näiteks võib-olla 3, distance between levels, jätan selle võib-olla 3,5 peale, start at level on hetkel siis level 5 ja seejärel juba done. Ja ma näen, et mulle lisataksegi 3 korrust just selle 3,5 meetri kaupa. Kui ma soovin korrust kustutada, ma valin selle rea välja, nihutan seda veidi vasakule ja vajutan delete nuppu. 7. Ka sama delete ja 6. Ka sama ja delete. Hetkel panen siin siis done. Ma saan muuta siin ka visuaalset esitust enda 3D mudelile, visual style, näiteks anda sellist skitseeritud mudeli muljet, display sketchy lines, just kui selline käejoonistus, show hidden lines, näidatakse ka peidetud jooni, mis jäävad varju, panen selle hetkel välja, extend lines, jällegi seotud skitseeringuga, ja seejärel on siin ka valik display levels. Display levels tähendab seda, et ma soovin ka korruse tasapindasid näidata nüüd enda 3D objektil või mudelil. Et iga objekti juures ma saan valida, kas selle juures näidatakse või mitte. Aga üldine seadistus on just selles tabelis siin. Ma võtan hetkel välja uuesti need sketchy lines ja ka extend lines. Jätan display levels hetkel sisse. Nüüd kui ma soovin
näidata neid korruse tasapindasid ka siin mudelil, siis ma valin selle mudeli, üks vajutus. Ja seejärel siin paremas servas on kolm täppi, kus siis lisa seadistused kuvatakse. Vajutan siia kolmel täpile ja ma näen, et mul on hetkel näha, mis on selle mahu kubatuur kubmeetrites. Kui ma soovin nüüd omakorda näha 3D mudelil ka korrusteks jagamist ja pindala arvutamist korruse lõikes, mis omakorda mõjutab seda tulemus siin vasakus servas, siis ma panen sisse area pie level. Veel kord tahan rõhutada seda, et igal 3D objektil ma saan selle omaette valida. Mul on siin ka valik, et saan liikuda jällegi selle korruste lisamise redigeerimise dialoogi, vajutades levels peal, see sama dialoogi, panen hetkel done, ma ei hakka siin rohkem muudatusi tegema ja ma näen siis ka pindala ääria. Ja see on siis hetkel nüüd kõik korrused kokku arvestatuna. On see siis peaaegu 2900 ruutmeetrit. Seejärel uuesti sellel kolmel täpil, seejärel nihutan selle uuesti kinni. Mul on võimalik sellele 3D objektile ka teatavas mõttes peale panna materjalid, et selle visuaalset ilmet muuta ja seda saan teha näiteks ka tahukaupa, et valin võib-olla selle nii-öelda sissepääsuala tahu. Ja nüüd omakorda kas siis hoides nüüd näppu selle tahu peal, ma saan liikuda materjalide valikusse, milleks on see pintsel, või ma võin uuesti valida see kolm täppi siit. Siin all on ka pintsli ikoon ja saan panna siia peale siis nüüd materjali, vajutades materjali ikoonil. Ja see visuaalne esitus mõistagi muutub. Valin näiteks mõne teise tahu, jällegi materjali ikoon, in library, ehk siis kõik saada olevad materjalid, ja valin näiteks mõne muu materjali ja libistan uuesti selle materjali dialoog kinni. Nii et selliselt on võimalik ka visuaalset pilti muuta. Eelis on see muidugi selle formid tarkvara kasutusel, et ma saan just seda samal ajal kellegiga arutada, näidata, teha kiirelt valikuid, muudatusi, näha ka jooksvalt, mis võiks olla see ligikaudne maht ja pindala korruste läbilõikes, et see kõik arvutatakse siis minu eest. Ja ma näen ka omakorda nüüd seda, et kui ma valin uuesti selle nii-öelda kortermaja eskiisi ja nüüd klikin omakorda Aria nupul, siis siin kuvatakse mulle uuesti need väärtused, et ma soovisin saada 2500 ruutmeetrit, no ütleme siis elamispinda, 500 selle põhjapindalale ja ma näen, et tegelik on mul siin 2918 antud juhul, et see ületab minu soovitud tulemust hetkel ja ma näen siin ka numbrit, et kui palju on siis see korruste lõikes, see arv, ehk siis kogu pindal jagatud põhjapindalaga, et see suhe on siis hetkel siin 5,84. Mul on võimalik nüüd see dialoog siit ka ära peita, vajutades sellel ülemisel pulkade ikoonil. Loomulikult on võimalik kasutada kõiki erinevaid 3D töövahendid ja kujundeid. Mul on muuhulgas võimalik näiteks ka ühest 3D objektist midagi välja hammustada. Võtan siit võibolla silindri ja lisan selle silindri siia. Seejärel nihutan nii, et ta hakkaks lõikama minu 3D objekti ja tõstan selle võibolla veidi ka kõrgemaks, näiteks nii. Ja kui ma soovin näiteks nüüd seda silindri osasid hoone üldmahust välja lõigata, siis ma valin kõigepealt enda kortermaja, selle objekti, milles soovitakse lõigata. Nüüd ma valin omakorda selle silindri ja nüüd hoian näpp all selle silindri peal ja ma näen siin ikooni, mis võimaldab mul siis välja lõigata või siis neid kahte objekti omavahel kokku liita. Hetkel liitsin kokku, see on üks tervik objekt, võtan undo, valin uuesti kortermaja, silindri, hoian näppu peal ja valin nüüd lõikamise. Nii et see läbi on võimalik luua ka keerukamaid 3D mudeleid, 3D objektide liitmise, lahutamise läbi. Hetkel võtan undo, valin selle silindri, tõstan ta võibolla veidi eemale. Mul on võimalik teostada ka siin lihtsaid kopeerimisi, kas siis ühe objekti kopeerimist või näiteks kopeerida tervet jada. Kustutan hetkel selle silindri ära, hoian näppu peal ja valin siit risti, valin uuesti silindri, lisan selle, valin seejärel silindri, hoian näppu peal ja valin siit neli nurgad, millel on siis ka see pluss märk, mis siis võimaldab mul luua korraga mitu koopiat, hoides ka nende vahel distantsi, näiteks siis length between, number of copies, panen võibolla 5, done ja seejärel näpuga lohistades nüüd saan kiirelt kopeerida. Ma näen, et muutujaks on siin vahe kaugus. Oletame, et see ei ole mitte 8,65, aga vajutan sellele väärtusele ja ütlen, et see on 5 meetrit sisestus. Seejärel võin need silindrid valida ja antud näites ma kustutan need ära. Enne veel, kui liigume
mudeli jagamise juurde, peaks tähele panema seda, et sellel mudelil on ka vari. Seda näidatakse siis konkreetses geograafilises asukohas, väikese kaare järgi. Aga mul on võimalik ka seda redigeerida, mis kellaajal ma näiteks soovin seda varju näha. Selleks on siis siin päikese ikoon. Hetkel on varjud sisse lülitatud, shadows, ja saan omakorda valida nii kuud, kuupäeva, kui ka siis kellaaega, et teostada sellist lihtsat, ütleme siis, varjuanalüüsi. Ja? Näiteks, et mul on siin ka üks olemasolev hoone, annan sellele mingisuguse lihtsama vormi, aga sellise, et ta just kui nagu blokeeriks päikest. Ja ma panen tähele, et niipea kui mul on varjude analüüs sisse lülitatud, siis ma ka näen, et millise varju võib siis tekitada, kas siis olemasolev hoone või siis hoopis meie eskiis olemasolevatele hoonetele. Ja omakorda saan seda ka vaadata jällegi erinevatel kellaaegadel. Hetkel ma kustutan siis selle objekti jällegi siit eest ära. Kui ma peaks soovima enda asukohta muuta, täiendada, parandada, siis selleks on siin vastav ikoon jällegi all servas. Saan valida, soovin eemaldada selle pildi või uuesti laadida seda või uuesti enda asukohta määrata set location. Lähen tagasi hetkel. Mul on võimalik ka sisse tuua 3D mudeleid või siis pilti. Näiteks vajutades siin nool allapoole suunatud, ma saan valida 3D models. Need 3D mudelid peavad eksisteerima siis minu Autodeski kontol. Ma tean, et Formid kataloogis on mul ka teine hoone, sisuliselt analoogne hoone. Toetatud on siis SAT nimeline formaat. Sellega pean arvestama. Valin näiteks selle ja seejärel tuokse see 3D mudelina sisse, mida mul on võimalik siis siin ümber paigutada. Hetkel kustutan selle. Mul on võimalik tuua ka sisse pilte, images, mul on võimalik seda 3D mudelit välja eksportida, näiteks formaati OBJ või siis seda printida, jagada seda sotsiaalmeedias. Mul on võimalik vaadet muuta lisaks sellele jooksvale pööramisele, nurgamuutusele ka ülaloleva ikooni kaudu. Siit saan võtta näiteks top view, siis on pealtvaade. Jällegi saan vaadata näiteks varjuanalüüsi. Vajutan uuesti ülal paremas nurgas. Võin valida siit fit to model. Sellisel juhul suurendatakse vaadet mudeli suuruse järgi. Või siis fit to model and image koos taustapildiga arvestatakse vaate suurust. Uuesti fit to model. Ja võin võtta siit uuesti ka home 3D view ehk siis 3D vaade. Sellega me oleme lõpetanud selle esialgse eskiisi. Nüüd järgmine samm oleks juba liikuda valikute juurde, mis moodi me saame seda avada näiteks mõnes Autodeski kommertstarkvaras, et seda loodud disaini siis juba edasi arendada. Selleks ma esmalt liigun siit Formid mudeli vaatest välja, vajutades siin ülal vasakus nurgas. Ja soovin salvestada, vajutan save. Ma näen, et minu töölauale lisatakse nüüd uus tseen, kortermaja Keilas. Siin samas vaates on mul võimalik ka tehtud tseene kustutada või siis värskendada veebikontolt. Selleks ma lihtsalt lohistan näppu vastavat seeni peal paremalt vasakule ja kuvatakse siin lisaikoonid, muuhulgas siis ka prügikast. Hetkel ma seda kustutada ei soovi. Sellega võin Formitist väljuda ja liigun juba edasi enda Autodeski kontole, kus ma peaks leidma siis selle vastava kortermaja, et see enda arvutisse alla laadida. Seega ma väljun nüüd siit iPadi vaatest ja sulgen ka ekraani jagamise selles võtmes. Ning järgmise sammuna liigun ma Autodeski veebikontole, valin siit uue paani ja veebi aadress on 360.autodesk.com. Enter. Seejärel ma login enda kontole sisse, sign in. Ma peaksin nägema avaneval vaatel, et minu konto sisaldab juba minu kortermaja, mille ma siis tegin tahvel arvutis. See on siia edukalt üles laetud. Ma lähen hetkel siin ülal dokumentide vaatele, documents. Seejärel omakorda, kui ma kasutan sama konto alt Formid tarkvara, siis on mul automaatselt siin ka Formid kataloog, vajutan sellel kataloogil ja ma näen lisaks sellele, et mul on kortermaja Keilas AXM laiend ja SAT laiend, mul on siin ka RVT laiend, mis on siis Autodeski Revit tarkvara jaoks tehtud fail. Ma võin selle otse avada Autodesk Revit tarkvaras. Esmalt ma muidugi laen selle alla, vajutan vastaval ikoonil ja võtan download. Panen selle hetkel desktopi peale, save. Seejärel teen brauseri akna väikseks ja käivitan Revit tarkvara. Seejärel ma võin klikkida ülal vasakus nurgas R tähe peal, valida Open ja seejärel Project.
Valin desktopi pealt alla laetud faili Porter Maja Keilas Open. Kui projekt avaneb, siis ma võin tähele panna seda, et minu 3D mudel võib võrreldes siis selle tasapinnaga paikneda veidi nihutatud kohas. See on tingitud sellest, et me valisime suhteliselt suure maapinna ala. Sellele hetkel seega tähelepanu ei pööra. Ja ma peaks tähele panema seda, et ka siin sellel mudelil on koruse tasapinnad näha. Kui ma lähen näiteks 2D vaatele, siin Project Browseri sektsioonis võtan Floor Plan 2D Site, siis ma ei pruugi seda 3D objekti näha, tegemist on massi objektiga. Võtan ülalt riba pealt View, Visibility Graphics ja lülitan sisse massi objektide kuva, Apply ja OK. Seejärel ma peaks ka pealt vaates nägema enda massi objekti. Võin muuta seejärel näiteks projekti vaadet, teen Views Project peal parema klõpsu, võtan Browser Organization, valin siit All, Apply ja OK. Seejärel näen eraldi sektsiooni Floor Plans ja 3D Views. Nüüd ma võin vaikselt lisada siia ka lisa korruse plaanid, arvestades siis neid korruse tasapindasid, mis ma panin paika formid tarkvaras, et seda tõesti võibolla esmalt näidata, et need korruse tasapinnad siin eksisteerivad. Ma lisan siia ühe vertikaal vaate, view paanil olles, võtan elevation töövahendi, lisan selle näiteks põhja suunda, pean seda pöörama, et see vaikimisi sümbol ja see joon näitaks siis alla poole, seega pööran seda hetkel 90 graadi, nüüd valin selle objekti, et kontrollida ka selle vaate ulatust, nii et tõesti minu 3D mudel jääb selle ala sisse. Ma panen tähele, et projekti browser automaatselt kuvab sektsiooni Elevations nüüd, vaikimise nimetus Elevation 1A. Võin teha sellel siin topeltklõpsu või siis topeltklõpsu vastaval joonel. Ma ei pruugi jällegi näha vaikimisi sellest vaateseadetest lähtuvalt enda 3D mudelit Visibility Graphics dialoog ja lasen kuvada massi objektidel ja näen, et siis ka siin on olemas ja nähtaval need korruse tasapinnad. Võin uuesti minna 2D site peale, seejärel luua näiteks Plan Views abil Flow Plan, kuvatakse dialoog New Flow Plan, saadakse aru, et mul on veel lisaks 4 lisa korruse tasapinda, valin need kõik ja okei. Ma nihutan enda 3D hoone ka sellele kujutletavale tasapinnale siin, kui nüüd korrigeerida vertikaalprojekt asukoht, siis Elevation 1A peaks näitama mulle ka korruse nimetusi ja ka siis vastavaid kõrgusmärke. Saan loomulikult siin neid redigeerida, kui esialgselt oli 3 meetrit, siis võibolla nüüd 2,5 meetrit. Liigun uuesti 3D vaatesse ja kui ma selle massi objektiga olen lõpetanud, siis on võimalik juba sellest massi objektist teha komponent mudel, kasutades selleks Reviti töövahendeid, Massing and Site paani pealt ja Model by Face alt. Aga sellest olen juba rääkinud ka varasemates videotes. Ma teen hetkel Reviti akna väiksemaks, avan uuesti browseri akna, liigun autodeskformid.com veebilehele ja lõpetusena lihtsalt käivitan korraga formid tarkvara browseri vaatelt, vajutades nupule Try the beta now, ta on beta seisuses hetkel veel, nii et lihtsalt browseri vahendusel saaksin ka kasutada seda esialgset 3D mudeli loomise keskkonda. Olles ka browseri vahendusel sisse loginud enda Autodeski veebikontole, klikin vastaval ikoonil üle paremas nurgas Sign in, siis on mul võimalik loomulikult alustada siin uut disaini, nii et see ka salvestatakse minu veebikontole, aga mul on võimalik ka browseri vahendusel valida siit juba olemasolev disain ja seda jätkata. Näiteks valik Open Gallery, valin siit Kortermaja Keilas ja juba tuttav mudel. Ja. Nende töövahendite valik browseri Android-seadme ja iPadi vahel on veidi erinev, nii et sellega peab arvestama. Loomulikult kui kasuteliides on veidi erinev, aga põhifunktsionaalsuses on nad siiski võrreldavad. Nii et Autodeski veebikonto vahendusel meil on võimalik enda mudeleid lihtsamini jagada, töödelda, seda sõltumata asukohast, kas siis olen hetkel näiteks tahvelarvutiga bussis rongis või olen oma igapäevases töörütmis enda arvuti taga. Mul on suhteliselt suur vabadus enda mudeleid avada, redigeerida, muuta või siis jagada teiste osapooltega ja saada ka selle vahendusel kommentaare oma mudelitele, et neid edasi täiustada.